Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Hnub no ces tuaj mus thov lawv ob lub nuj dib no na. Thov lawv ob lub nuj dib kuj tsis paub thiab. Lawv hais tias nyob nraum no ces tuaj mus xauj, tuaj mus xauj thiab tau, tuaj mus yos saib puas pom na. Ub, txog lawv tej no, dib no na. Dib, tej nplej tej dib no na. Rau sab pem no mas tej dib na, tej dib, dib tsav tsaib. Nplej los kuj zoo kawg thiab dib los kuj zoo kawg na. Cov no lawv tias twb deb deb no ntau los lawm, twb yog mus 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 tau tsheej lab los yog tsheej tsiam nyiaj na, tau ob peb tsiam nyiaj na. Deb deb kawg na. Xyaw pob kws thiab xyaw dib thiab nplej thiab taub thiab. Hais tias nyob nram no tab sis tsis tau pom lawv qhov teb hais tias nyob qhov twg no na. Ces wb ho tuaj mus thov lawv ob lub nuj dib coj los ua noob tsam lwm xyoo tes ho tsis tau dib coj los cog ntxias tej me nyuam na, tsam tej me nyuam ho tsis paub dib thiab. Kuv yeej paub nram no ces qhov no raws li lawv hais tias yog tus me muam, tus me muam na, tus txiv ntxawm tus ntxhais ces yog tus me muam thiab. Lawv tias kom de tau ob lub nuj dib kom wb niam txiv wb ho mus thov lawv ob lub nuj dib coj los ua noob no. Wb thiaj tuaj mus na. Tuaj thawj zaug rau thaj chaw no thiab ces kuv tsis tau pom thiab tsis tau paub li na. Tsis tau paub li yog tias yog tsam ib ntsis ho mus kho tau luag tej nuj dib hauv luag tej teb ces tsam luag ho qw tseg thiab ces tsis yog ua tus txhaum thiab na. Nuj dib no, nuj dib loj kawg na. Ntev ntshe muaj 25 txog 30 feem na. Loj kawg thiab no. Taub na, taub los kuj yeej txi kawg thiab. Ces no rau pem taub na. Teb chaws no ces Hmoob, lawv cov Hmoob tuaj ua teb no ces lawv kuj nyob chaw du lug lawm, kuj yog tuaj ris dej rau thaj chaw na. Ub, lub dib koj li yeej nqa mus yuav noob xwb. Yuav muab tso qhwv mas muab nplooj tsawb los. Nqa lawv koj mus ces nrog kua zis mus xwb os. Hnyav kuv xij xwb lawm. Kuv hnyav tsawv ntawd yom, muab phua mas li na. Muab qhwv cov no tsawb mos mos. Mas ua mas muag lub koj li xav muaj ob ciab peb ciab ko. Mas tso teb no lawm. Kuv tsis xav tias tej teb no ntshe yuav tsis dib tag mus no yog kuv tsis kawg thiab na. Tsis tiag tiag ntshe kuj tsis ntev kom dib kuj yuav tag tag thiab yom. No yog kuv tus muam, tus muam tus kwv, tus muam na, tus muam yau kuv. Kuv txiv ntxawm tus ntxhais no tus yog kuv niag phauj thiab. Muab lub noob dib rau wb, wb ho tuaj ev no tes tsam ntsis yog tias puas yog daim teb no thiab, yog tuaj nqa luag tej noob dib xwb. Tsis yog los kuv sim na, lam nqa mus lwm hnub tias tuaj nqa tau lwm tus li los mam li ho mus thov txim rau sawv daws na, thov txim rau tus tswv teb na, tus tswv dib na. Tias puas yog thiab tiag na. Ub, yog nplej zoo kawg na. Cov dib no kuj txi kawg kiag tab sis mas lawv kuj noj ntev los lawm thiab tab sis mas ob tug heev thiab. Ntsis no na, muaj ob lub me no dib kwv tij na, ob lub no txi me nyuam kiag no xwb, no ib lub na. Qab yam dib poj ntxoog ntag. Yog, dib ploog. Thaum muab noob dib rau kuv no, kuv tuaj saib es lwj lawm kuv tsis ev, kuv muab yuav lub noob xwb na. Lwj lwj kam li, ev mus los hnyav thiab. Muaj kav, muaj yom? Tsis muaj kav, muaj tiag. Muaj. Cov noob dib koj twb tsis puv los tsis yog na? Xyov es puv thiab os. Nyob no tes lwm xyoo nyaj kuv txaus cog thiab. Ob peb tug txheeb ze tias ntshai lawv sib tua thov thov tias yus tsis muab no kuv tsis yog lub nooj dib xwb kuv yuav muab thiab na. Txheeb ze tiag tiag tias yuav sib yuav muab tej lub rau lawv thiab. Muab tsawg ces ho tsis zoo saib, ho txawj mus rau lawv thiab ho muab ntau ces yus ho tsis tau cog thiab. Pob kws no rau pem no ces yog pob tsuas thiab. Pob tsuas thiab yog xyoob tu li tas li na, pob tsuas tshaj na. Kiag qhov pem no ces yog pob tsuas na. Sab tim no kuj pob tsuas na. Sab tim no yog qub teb. Puag tim txoj kev tim no tuaj hauv nrad mas nws muaj liaj na. Muaj liaj nram no. Peb los nyob rau lub teb chaws no twb muaj 20 xyoo no tsis twb tau tuaj txog teb chaws no ne os. Lub dib luaj lub dab npua tiag na. Loj tiag tiag. Lub tsis tau dim, tsis tau los kua tes kav tsawg. Mus tsev na tsoom phooj ywg na. Coj sawv daws tuaj saib lawv qhov phua lawv qhov dib tes, qhov teb tes zoo no xwb na. Tuaj thov lawv ob lub dib cog tes tuaj thaij me nyuam no rau sawv daws tau saib xwb. Yog sawv daws ho tau saib tes thov sawv daws ho pab txhawb nqa thiab na. Sawv daws nyiam txhawb nqa tes sawv daws ho pab txhawb nqa thiab na tsoom phooj ywg na. Kev khwv tes yeej zoo li no xwb na, nplej los zoo kawg kiag na. Nplej siab kawg na, nplej twb ua plab naj na, twb ua plab naj tiag tiag na. Ib lub hlis saum tes ntshe mus hauv no tes txi nkaus li xub pwg na, zaum no tes twb txi qhov tsos na. Ntawm no rau puag pem tej daim teb loj kawg na, daim teb loj kawg thiab nplej los zoo tiag na tsoom phooj ywg na, ntshe tsis siav xwb, yog siav tiag mas tus tswv teb no ntshe tau nplej ntau kawg na. Lawv kuj tau dib ntau kawg thiab, nplej los kuj zoo kawg kiag li thiab. Siab kawg na, dib los kuj txi heev kawg na. Yog nplej zoo no ces muaj nroj los kuj maj mam dob lawm. No ntshe tsis siav xwb, yog siav tiag mas ua lub zos kom loj rawv thiab na. Lub zos loj rawv thiaj ntim tag cov nplej lawm, yog nplej no zoo no tiag tiag yog teb chaws tiaj tiaj thiab tiag mas zoo kawg na. Cov no yog nplej dawb yom. Nplej dub no na, nplej ntshav los nplej dub no ntsia ntxim yog nplej dub thiab nplej ntshav na. Pem tej no ces lawv muab cog ntoo tag lawm. Qhov pem no ntsuab pem no lawv cog ntoo lawm. Qhov no tseem muaj ib xub mus nyob no thiab yom. Nyob no na, ya thiab. Tuaj ntsis ua ti cov tsev lawm thiab. Wb dib los mus tsev lawm. Nplej zoo tiag tiag. Ces nplej lawv kuj, cov teb no lawv kuj ncaws thiab yom. Ncaws tshaj lawm, yog tias cia txaws xwb a. Ntsis txaws xwb, ntsis cia txaws xwb. Los txog ntawm tsheb ces, cia tsheb ces yuav thaij tsis tau rau sawv daws saib na. Thaij li no xwb, sawv daws ho tau pom thiab ho tau saib ces thov sawv daws ho pab txhawb nqa thiab na tsoom phooj ywg na. Muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom tij phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na. Muaj li cas peb mam li ho sib ntsib dua qhov video rau mus tom ntej no na tsoom phooj ywg na. Ua tsaug na. Faj tag nrho tab sis mas muaj pob tsaws thiab ua yom. No tsis ua pob kws txog ntev xyoo no tsis ua pob kws tes pom lawv tsis tau pob kws tes los thaij me nyuam thiab saib na. Pom peb cov pob kws no zoo li pom nram ntej cov laus thiab lawv peb qhov los nyob teb chaws tes lawv ua cov pob kws puag pem roob tes zoo no loj loj no xwb na. Tsis yog pob kws lais, yog pob kws dawb. Pob kws dawb no na, pob kws Hmoob na cov na. Thaij peb lub rau sawv daws saib xwb na. Nco txog yav thaum ntej tes zoo li no na tsoom phooj ywg.